Raz, dwa, trzy, pięć, siedem, elo, elo, 3, 2, 0. Witajcie, Rostoj Mili. Przepraszam. No nie będę wam tutaj dużo tru dupy na starcie. Witam was serdecznie. Bad Company. Bad Company 2. Mapa... Jak się ta mapa nazywa? Nie wiem, zapomniałem w sumie. No ale nie jest to... Kanał Panamski. O, cofam, że zapomniałem. Wszystko wiem. To jest mapa Kanał Panamski. Chciałbym powiedzieć, że jedna z moich ulubionych, ale w sumie w Bad Company to wszystkie mapy zawsze lubiałem. O, jest pierwszy kill na dzień dobry, bardzo dobrze. Tu niestety to już nie jest taki serwer jak ostatnio. Aż się zgrzałem. To już nie jest taki serwer jak ostatnio, że były... kolego, a co ty? Że było tutaj po 5000 za killa. To jest już taki tradycyjny, niemodyfikowany genetycznie bez GMO. LOL. A co pan, panie? A pan co? Dali się wydutkać od zadka, a w pupkę zawsze boli, pamiętajcie. Wow, początek jest tężny. Jeżeli ci się podobało, zostaw łapkę w górę, subskrypcję, komentarz, wejdź na Twittera, Facebooka, kup koszulkę, G2A. Zapowietrzyłem się, aż zginąłem. Chyba z niedotlenienia. Dobra, no i roztojmili i co? I zauważyłem, że filmiki z Bad Company mają całkiem, jak to się mówi, spoko wzięcie. Także stwierdziłem, że kuję żelazo póki gorące. Jeżeli wam się to dobrze ogląda, a mi się to, jak wiecie, zapewne wyśmienicie... O ty... nie będę chciał mu napisać, twoja stara jest głupia, czy coś takiego. Mi się dobrze gra, wam się dobrze ogląda, no to spoko. Bad Company zawsze na propsie, jak mówi młodzież. Nie wiem, mówicie tak? Jeżeli jesteście młodzieżą, to możecie napisać, ale z tego co wiem, to oglądają mnie sami emeryci. Aż gwiazdę dostałem, a ty nasz pofruk jak Batman. Oglądają mnie sami emeryci i renciści. Nawet 42 poziom się udało wbić. Także, ale może przynajmniej emeryci modzi duchem. Czy coś takiego. Dobra, co my tu w ogóle się dzieje? Aha. My tu sobie przejmujemy... kolego. BBB. To jest bardzo fajny karabin F2000. Jest niemiłosiernie szybkostrzelny. Nie ma zbyt damage'a dużego. W ogóle wiecie, tak a propos damage'a, to zawsze miło zdupią ryj, jak jacyś grają w grę jakiegoś FPS-a, przeważnie jacyś youtuberzy, tak, znaczy youtuberzy, nie cierpię tego słowa, ale wiecie o co chodzi, czy streamerzy i mówią damage. 20 damage'a. A to się tak nie mówi, bo po angielsku to jest damage. Czyli po polsku można normalnie powiedzieć damage. Czemu jakiś damage? Czemu on tu stoi czołgiem? Lol, no to zginłem. Łostorbi mnie. Ino patrzeć. Albo nie? Albo tym razem jeszcze pitnymy mu. Pitnymy. Niczech nie godą. 8/4, no to jest dobre. Jak widać, jak nie ma super ulepszeń na serwerze, to Mikołaj już nie jest taki super hiper szpaner. Spróbujemy tradycyjnie sobie zagrać może inżynierem z tradycyjnym Thompsonem. Ten Thompson, on tak samo bodaj jak się mylę, to mnie poprawcie, ale z tego co pamiętam, to on się tak samo odblokowywał jak M1 Garand i 45 Colt. Czyli jak się tam... jak się miało ileś tam gier z serii Battlefield, tam dołączonych do tej tam całej strony battlefieldowej, jak ona się tam nazywała, no... W każdym razie patrzcie na tego Elwra. Wiecie o co mi chodzi. No to wtedy się tam te dodatkowe bronie odblokowywały. Jeszcze kiedyś była taka, jakby to powiedzieć, krążyła kiedyś plota, że można odblokować w jakiś sposób bagnet do Gerenda, ale no to plota. Rzeczywiście wyłącznie. No i co, ja mam sam punkt niby przejąć. Dobra, jedzie gościu tutaj jak w H1 bez mała. Tamten coś kombinuje, ale może się nawet coś tutaj... Kuźwa! Bez mała, że się udało. No ale się jednak nie udało. W ogóle jestem ciekaw, jeżeli macie Black Opsa 3, jeżeli zakupiliście, bo ja jak wiecie stwierdziłem, że jakoś tak mi się nie chce, to powiedzcie jakie są wasze odczucia, szczególnie jeżeli graliście w poprzednie Call of Duty. Jestem ciekaw, moi drodzy, jak wy to widzicie? Czy uważacie, że to były zmarnowane pieniądze, czy może nie? I też jestem bardzo ciekaw, jak graliście w Battlefielda, Flatouta.
Flatouta, Fallouta. Flatout to była wyścigówka taka fajna. Z taką piosenką. O. I tak dalej to leciało, bardzo ją lubiłem. Także jak zakupiliście Fallouta 4, to też jestem ciekaw, jak wam się to podoba, bo jak wiecie, ja to w Fallouty tak... Ja tylko w te prehistoryczne grałem, a potem już mnie to kompletnie przestało jarać. Także ciekaw jestem, jeżeli wy jesteście fanami Fallouta. Dobra, nieważne. To jak wam się to widzi? A może nie jesteście fanami o tyle, tylko to jest wasz pierwszy Fallout raczej, tak mi się wydaje. Fallout. Jezu, ile wersji tej nazwy. Każdy mówi inaczej i ja potem tak już głupieję. No i nie zdążyłem szczelić. Fallout. Tam jest fall i out. Dobra. Już wiem, jak to będzie. Także jak wy to widzicie, bo z tego co ja tam sobie poobserwowałem na YouTubie czy na live'ach, to wygląda to tak, no powiedziałbym, w najlepszym razie tak se, przynajmniej graficznie. Ja wiem, że grafika to tam nie jest najważniejsza rzecz. Nawet najprawdopodobniej jest to jedna z tych mniej ważnych cech tej gry. I tam fani powiedzą zaraz, że to się nie gra dla grafiki. Ważne, że jest estetyczna i tak dalej, no ale powiem wam, że jak ja to oglądałem, to ona jest naprawdę taka, no... Wygląda to nieszczególnie lepiej od Fallouta, mi się wydaje, trójki, który wyszedł chyba z 6-7 lat temu, o ile dobrze mówię. No od tamtego czasu progres technologiczny powinien być potężny. Porównując na przykład tego Fallouta do rodzimego naszego Wiedźmina 3, to no wypada raczej masakrycznie słabo. A no tam najprawdopodobniej w Falloutie jest dużo większy obszar, chociaż nie wiem. No wy jak gracie, to mi odpowiecie, gdzie jest większy obszar gry, większa mapa. We Wiedźminie czy w właśnie Falloutie? Bo we Wiedźminie ona była, no... granat potężna. Była naprawdę bardzo duża, tylko że była podzielona, tak, nie? A jak to wygląda w Falloutach, to... Powiem szczerze, nie orientuję się za dobrze, także... Najprawdopodobniej mi powiecie, bo zawsze się znajdą specjaliści z komentarzy tak zwani. Nie no, żartuję, tu oczywiście jak najbardziej proszę się dzielić wszystką wiedzą, jaką macie na ten temat. I generalnie inne tematy również. Także no ja tego Fallouta, tak samo jak Black Opsa, sobie z pewnością ogram, ale to wiecie, to w swoim czasie, jak to będzie już po 20 zł na G2A, albo jak będą to już do chrupków dodawać zamiast Tazosów, to wtedy się tym zainteresuję. W ogóle ostatnio tak a propos jeszcze G2A, to jakiś czas temu tak gdzieś był bodaj Watch Dogs za 12 zł chyba. I tak mówię, what the fuck. Masakra po prostu. Przecież to była gra z taką pompą, nie? Która to LOL. No dobra, to było bardzo podejrzane. To była gra z taką pompą, może co to miało nie być? Przecież panie. Masakracja. To miało być normalnie przebić GTA, zmiażdżyć wszystkie gry z kategorii takich free roamów. No i co z tego wyszło? No... Wiem, że gra ma zapewne fanów, ale no GTA to nie przebili, nie? GTA to nie przebili na pewno. Także co do tego to jestem pewien i przekonany. No ale cóż, nie jest to los niejednej gry. Niejedna gra tak smutnie skończyła. O. Pojedziemy, chociaż nie zdążymy się najeździć, bo zostało 5 punktów. Coś tam popykamy sobie w oddali. Najlepsze jest jak człowiek tak wali na ślepo i nagle się okazuje, że kogoś tam udupił, nie? Wtedy jest instant banan na mordzie. Ja tam ktoś biega, ale ja go nic nie trafiam w ogóle. Nasz zespół wygrał w każdym razie, także no, to bardzo dobrze, watch your language. Dobra, rozstojmili, to by było z mojej strony tyle. Jeżeli wam się podobało, to zapraszam, gdzie te napisy? O! Kciuka do góry można dać, widzimy się na pewno, jeszcze będzie Bad Company nagrywane, bo się szpila bardzo przyjemnie, mam nadzieję, że wam się bardzo miło, no może nie bardzo, może przynajmniej miło wam się ogląda, a tymczasem
Trzymajcie się i widzimy się następnym razem.